Na Same 127 na tikina e 3. Raica na gone era sa nona isolisoli na cava? O iko drau qai veivalavala vata kei watimu. O sa qai vakanananutaka mo vakalutuma na gone. Na gauna o vakalutuma kina na gone, o iko qai lai vakawati tani. Na gauna o sa lai vakawati tani e dua na vanua, ko na gone ya ko a lutu ya na ibili ni koro se dua na saqata ni koro, ke dua na generation e muri mai qai lai tara vale i kea, ena lutuki koya na cudru ni Kalou. Vakarua 28:30. Ena dela ni dra, o na vosaka na yalewa me watimu, ena moce ka na tamata tani. O na tara na vale o na sega ni tiko kina. Tea na vunivaini o na sega ni tauca na vuana. Iperiu 11:4, na dra drodrova na qele, a sa tagi, a sa vosa tiko ga. Sau, sau, o na Kalou na vuku nikua. Ia, o kemuni taucoko na vakalutu gone, ni na tu taucoko i ke. Kevaka e sega, au na kaciva mai vei iko nomu dabe tiko qori. Au na kacivi iko na vinivo o dara tu qori. Eratou le ono ratou tiko i ke. Eratou vakalutuma taucoko na gone. Rogoca oqo, Sakaraia na wase 1 na tikina e 2, sa cudru vakalevu ko Jiova vei ira na nomudou cava? Rogoca oqo. Raica oqo na vakatulewa rau a cakava. O yau sa na vakadodonutaka nikua na ka cala eratou a cakava ratou nomudou cava? Nomudou qase. O iko qai mai qaravi Kalou tiko oqo na ikatolu ka va ni generation. O qai mai sotava tiko na ka ca oqo. Kena ibalebale na itei rau a tei vakamarau oqo, vinaka se ca? Raica na vale veivesu taucoko oqo i Viti, sinai taucoko tu kina na kai Viti. Au lako vei iratou na timi ni Ba na soka. Na nodratou wini voli mai na 1984, 85. Eratou taura taucoko na qaqa taucoko i Viti qo. Era sega tu ni kila ni o ira na timi ni Ba era dau lako na koro qo, Nailaga, koro qaqa. Era qai lai yadua na tanoa yaqona, era qai biu ke me ra qai lako i wasawasa, me ra qai lai sova na yaqona vei Dakuwaqa. Sa cava sa qai caka? Au sa qai lako na vosa ni cudru. Qai musuka taucoko na Kalou na yavadratou qo. Me ca taucoko na yavadratou, oya na Vakarua 28:35. Ena yavita na durumuni ko Jiova. Tarogi koya qori, kevaka e ca tiko na durumu, o iko e dua vei ira. Sau vua na Kalou ena siga levu nikua. Aleluya. Lululu tale vei koya tiko yasamu, tukuna vua, na kemu siga nikua. Sau, sau, sau. Sogota na katuba qori me kua ni dua e curu i loma. Baleta qo sa kauti kemuni taucoko mai na Kalou. Na siga nikua na vosa ni Kalou qo e tabu vei au meu vakatubura, tabu vei au meu vakalutuma sobu. Ena cici ga na kena dodonu, na kena savasava kei na kena mana. Kevaka o sa coqa nikua, lako sara mai liu qo. O yau na dusia na duru livaliva, lai tabaka na wa ni livaliva bula, kakua ni tarai au loma qo. Au na qai tala mai na bukawaqa i Jiova, ena qai mai dramici iko loma qo. Na yali tu ga ena kabasu na doka ni vale qo. Same 105:15, kaya na iVola Tabu: Kakua ni tara na tamata kau sa lumuta, kakua ni vakacacani ira na noqu parofita. Rogoca oqo. Matai ni Joni 5:7, lewe tolu sa tukutuku mai lomalagi, Tamana, Luvena kei na cava? O ratou na lewe tolu vakalou oqo, ratou qai bose me ratou vakanananutaka e vitu na vakanananu. Ni sa vakarau buli na Vakatekivu na wase 1, na tikina e 1, ena ivakatekivu a sa bula na lomalagi vata kei na Kalou na cava? Na vuravura oqo. Na dabedabe oqo. Rogoca oqo. Sa qai tukuna na Kalou, o ratou na lewe tolu vakalou me ratou sa bose, me sa buli mada e dua na tamata. Qai vitu na vakanananu eratou vakanananutaka. Emeni. Matai na tamata tobuli oqo me itovo vata kei cei? Kena ikarua me veiucui vata kei cei? Na kena ikatolu me kua ni dua na kalou tani me qarava, o koya me sa na qaravi kedatou ga. Na kena ikava, na nodatou yalo savasava, na tamata tobuli oqo me yalo savasava. Na kena ikalima, na nodatou dau veivosoti, na tamata tobuli oqo me dau veivosoti. Na kena ikaono, na ledu colacola vinaka o datou, na tamata mani dau buli oqo me colacola vinaka. A qai kaya na Kalou e Jeremaia 29:11, na kena ikavitu: Niu sa kila ko i au na cava? Mutu vinaka se caka ca. Vakatekivu 2:7, qai sucu mai ko Atama, sa biu taucoko tu mai vua na vitu na vakanananu ya. A lai dere na ika, a lai tara na laione, sega ni dua e caqeti koya. Ia nikua tovolea mo lako vua na bulumakau, na cava na caka vei iko? Sa kila? Sa kila tiko na vanua e lutu kina? Vei cei koya? Jukoto, jukoto, jukoto. Aleluya. Rogoca oqo. Na gauna sa bulia na lomalagi oqo na vuravura oqo. Raica oqo, ra ga vakatulewa rau cakava rau oqo. Sa qai tukuna na Kalou oqo na tamata na itavoi oqo. Qai tukuna na Kalou vua na tamata: O yau au bulia na lomalagi vata kei na cava? Na vuravura. A qai tukuna na Kalou, o yau sa vakarau buli iko, o iko na bulibuli ni ligaqu. Sa curu na dela ni qele ya, na qele oqo e noqu taucoko. Ni ko sa curu i loma oqo, Au sa vakatabui iko nikua. Curu na qele qo, kakua ni qarava e dua na kalou tani. Qaravi au ga. Na kena ikarua qo qai tukuna na Kalou. Kevaka ko sa curu na dela ni qele qo, Lako Yani 20:23. Dou kakua ni cakava e dua na kalou siliva me kequ ikuri na dela ni qele qo. Na qai ikatolu qai kaya na Kalou, isa lai buto ni qolegi ma, kua ni meke vula, kua ni meke vula, e tabu kei egi. Vuki vei koya qori, i sobe ko iko nikua. Sau, sau, sau. Aleluya. Na qele taucoko e bulia na Kalou, e tabu na qaravi kalou tani, tabu na meke vula, tabu na sova cava? Tabu na sova yaqona, tabu tale ga na caka i madrali na veivula. E a vakatabu taucoko na Kalou. A qai la, eratou a liu, eratou nodratou cava? Qai lako eratou qaqa. Na gauna eratou sa curu kina i loma, eratou sa qai cakava e dua na digidigi, e dua na vakatulewa. Eratou a nanuma ni o ratou ga, eratou a sega ni kila na cava? Na kawa taucoko. Qo na digidigi eratou a cakava. Na ka cala tale ga tu vei iratou, eratou a nanuma na ilakolako ya, me ratou sucu tu ga mai na gauna eratou tekivu kina, me dui mai sota nikua na 2019. Eratou a sega ni kila na ilakolako ya balavu se lekaleka. Vakarua, 32, 29. Isa lai me ra vuku mada, me ra kila na ka oqo, ka vakanananu na cava? Ledra iotioti, ledra icavacava. O ratou oqo eratou sega ni nanumi iko, sega ni nanumi au. Kila soqosoqo lotu, e ka vuka na nomu icegu i vuravura oqo, ena rua na katuba na gole kina. Oqo, katuba rabalailai basika na bula tawamudu, katuba rabailevu basika na cava? E a na Maciu 7:13, 14. Eratou a sega ni kila na qase. Wilika mada na tiki ni Vola Tabu oqo, Lako Yani 23. Me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Ni sa rogoca. Kakua vei kemudou na kalou tani, o cei ga? Jiova duadua ga. E a na matai ni dina na wase nikua, e a cudruvi taucoko na koro taucoko. Na nomu tiko oqo ena iserau ni Kalou, matataka tiko me nomu yavusa, nomu mataqali. O na vunikau oqo, oqo na cudru ni Kalou, na ivakatakilakila ni cudru ni Kalou. E tiko vua dua na tamata baleta na caka cala eratou cakava na cava? Na qase. Vakarua 28:46. Ena tiko vei kemuni me ivakatakilakila, me ka ni veivakidacalataki vei ira kece ga nomuni kawa ka tawamudu. Jeremaia 44:29, a sa kaya ko Jiova, oqo na ivakatakilakila ki vei kemudou, niu a cudruvi kemudou ena yasana oqo mo dou kila, ni na vakadinadinataki sara noqu vosa vei kemudou mo dou ca. Ratou sa qai cakava e dua na digidigi, e dua na vakatulewa. Raica oqo na itei oqo. Tabaka mada mai na itei na bogi nikua. Ni sa kaya na Kalou, me kakua vei kemudou na kalou tani, ko cei ga? Jiova duadua ga. Tabaka mada mai na marama oqo. Ni sa ra kila na marama oqo. Oqo na gane na Tui Macuata, Tui Naduri. Laveli ga mada Naduri tiko i ke. Naduri. Oqo na gane na tui oqo. O Dibui, koya timi ni masu tiko ni World Harvest. Koya oqo, tu cake tu ya. Raica e dua na vatu keirau butuka tu ya. Na vatu ya, au vakaraitaka tiko oqo na itei. O ira taucoko na tagane era vinakata me yavica na watidra. Era lai tara na vatu ya, na gauna era tara kina, era qai gole mai Labasa i vei ga na vanua. Na gauna era lululu ga kina kei dua na marama, e cou ira sara ga na qavokavoka ni marama ya, rau lako vata na siga ya. Tarogi koya mada qori, vacavi iko. Sau, sau, sau. Aleluya. Au vakaraitaka tiko oqo, soqosoqo lotu, na itei era tei vaka na cava? Vakadodonutaki au mai nikua, e donu se cala? Vuki tale, tukuna vua mo qarauni agi. Sau, sau, sau. Aleluya. Raica oqo e dua tale na itei oqo. Na itei taucoko sa na vakaraitaka oqo. Toso cake. Toso. Biuta mada mai na marama ya. Qori. Sa raica na cava e taura tu ya? Na cava? Na vatu. Na code number ni vatu qo. 901. Ciwa saiva vica? Saiva dua. Era kila ga o ira dau rairai ya. Au sa lako kina vua na marama qo, au sa lai caka na vuli na lesoni qo. E 500 era papitaiso na koro qo. E baleta e dua na tikina taucoko. Qo Bua, lako sara mai koro na solo, era vakasiga kece vakadua ya. Na Vunievu, na Coboi, Logana, kece vakadua ya. Era papitaiso taucoko, 500 na tamata. A soli kina e lima na qele. Church plant taucoko ni AG me yacova qo nikua. Liu tiko na lesoni qo. Sa qai lai caka na lesoni qo na nona vale. Era rere taucoko tu i kea baleta o koya e vosa e yaco, e mana, e mate na tamata. Au sa qai lako, na otioti sara ni siga au sa qai lakovi koya. Sa qai dolava na vale, au sa lako. E yaco tu i kea na levu ni ibe, o koya dau tali ibe, na marama qo. Na gauna e talitali kina e totolo, baleta o koya e tabaka na vatu sa qai tekivu me tali ibe. Na gauna au sa wasea na vosa ni Kalou, sa qai veivutuni o koya me sa qai kauta mai na vatu, o yau sa qai viritaka i tuba, keirau sa veitalanoa, veiwasei taucoko, vakasauri sara tu ga na veiwasei, au sa qai tarogi koya. O ratou taucoko na luvemu? Qai tukuna o koya, e lima na luvequ qo e noqu madrali taucoko. E donu se cala? Cala taucoko. Na itei eratou a tei vaka na cava? Na qase taucoko. Raica qo, dua tale na itei qo. Mai na duru, duru, qori, qori. Qo e dua ga na koronivuli eratou tiko ga qo. I Vakabuli, laveliga taucoko Vakabuli. Qo na koronivuli o Vakabuli. Na duru qai biu tu kina, e loma ni duru qo. Qai biu tu kina e dua na tabua me lialia taucoko na gone vuli. Sa oti qo e 15 na yabaki. 20 na yabaki. Era cakava na qase me biu i loma e dua na tabua, qai vosataki na kena vosa me ra lialia. Qai lai kau mai e dua na kau mai Tailevu, me ra qai mai mokulaki kina na gone, me ra cava, me ra vuku. Era sega ni kila o ira na itabatamata era lako mai qo. Na ka era cakava na qase, era biuta i loma na tabua, me ra lialia taucoko na gone i Vakabuli taucoko. Eratou qai tarogi au se cava na vuna a laurai kina na tabua qo. Au qai tukuna ga vei iratou, o lomalagi taucoko e lako tu mai qo. Emeni. Raica qo na tabua, e biu tu va na ruku ni koronivuli qo, biu tu na ruku ni vale. Ia na itei eratou a tei vaka na cava? E donu se cala? E cala taucoko. Dua tale na itei. Toso. Mai, qori, e, sau, sau, sau sara, qori. Wilika mada. Koya e volai tiko i cake. Vica na iwiliwili ni tamata e kania? Wilika mada, vica? 900 vica? 999. Na yasayasa vaka-Ra, tekivu mai na Matakula, e yaco i Nakauvadra. Eratou lewe va eratou tiko vei kedatou. Eratou qo, eratou tiko na nodratou mataqali, tiko na nodratou yavusa. Dua na turaga na Rewa mai Nadi, Apolosi Ranawai. Ena dela ni nodra gauna era vosa yaco. Cega na ibe, tu na ilavo. Era kana ika, biuta e wasawasa, lako tale na ika ya. O iko qai sega ni kila na kaukauwa mana ya, lako mai vua na Kalou se lako mai vua na tevoro. Kena ikarua qo, o Mosese Dukumoi, na vosa vakadua, mai Draunivi mai Ra. Na kena ikatolu qo, na turaga qo, mai Vatukacevaceva mai Ra. Raica na levu ni tamata e kania, 900 vica? Na ivola qo e volai kina mo kania kina tamata se tikai? E sega vakadua. Vecei koya koya iko nomu qase eratou kana tamata. E donu se cala? O yau lesu mai Sonoma, Sonoma County, mai Amerika. Au lako i kea, au lai kauta mai na nodatou ivola na kai Viti koya qo. E tiko i vei na levu ni qaravi tevoro? Volai na iwiliwili ni record taucoko ni qaravi tevoro e vuravura, o Viti ka vica tu nikua? Katolu. Na kana tamata, o cei matai? O Viti, 999. E kania o Udreudre e gusuna ga. Sa dania. Lululu tale, tukuna vua, sereki e vakasosole na beleti ni vua. Sau, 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 sau. Ni sa raica. O qai vakasamataki ni yagi, o ira taucoko na qiriqiri tu qo. Kei ira taucoko na vakaitavi tu i cake qo. Era curu mai katuba qori ni se tiko vei ira na 62 na cudru ni Kalou. Na waqa vodo kina ko Jona e vakaraitaka tiko ya na waqa na isoqosoqo lotu. Na drau na tamata era tiko na loma ni waqa. Na gauna sa talaidredre kina ko Jona me lako i Ninive ni sa kuvu cake mai, qai lako sobu ko i vei? Tasisi, qai lutu vua e ono vica? 62 na cudru ni Kalou. E dua ga na tamata tiko qo me qai tiko vua na soqosoqo lotu ya. Vakacava na soqosoqo lotu ya? Yavavala se sega? A? Yavavala se sega? Yavavala, yacovia sara na gauna me vakatutusa ko Jona. Dou biuti au i vei? Ena qai maravu na cava? Tukuna vua, vakatutusa nikua. Sau vua na Kalou ena siga levu nikua. Qo na ka cala eratou a cakava na qase, eratou a nanuma ni donu tu. Raica qo, eratou kana tamata. O na tamata ni Kalou, tu mai cake qo, qai laukana. O yau lako ena sau vakarua, au laveta na ligaqu qo. Ni raica tiko na Times na Noveba na macawa sa oti, na yabaki sa oti. A lako kina o Bainimarama, vodo tu na ose. Mai na sau vakarua. O yau laveta na ligaqu, au lai cakava na vakasavasavataki ya. Sega ni dua na church plant ni AG, sega ni dua na lotu tiko i kea. Ekelesia taucoko. O yau qai lako lai cakava na lesoni qo, qai dua na marama curumi tevoro tu kea na loma ni va na bogi. E yavalata taucoko tu na koro taucoko ya. Eratou sa qai cicivaki koya mai, bukuya, eratou cula, sega ni rawa, e yavala tu ga na gone yalewa qo. Lako mai na misini ga qo i Ba. O yau caka vuli tu e dua na kona i Lautoka qo i ra. Sa qai qiri mai o ratou, tukuna vei ratou, dou cicivaka mai, au sa lako sobu tiko yani. Keitou qai lai sota na veimama i Ba tauni, Nailaga, na vanua dau tara kina na waqa. Keitou lai sota sara ga qai a kele na lori. Au tukuna vei ratou, dreti koya mai tuba. Qai dre mai tuba na marama qo. Va na bogi, va na siga. E yavalata tu na koro taucoko. Na gauna ga e curu mai tuba, au qai luvata ga na taube vata kei na mama. Luvata ga, e noka cuba vakadua na marama qo. Davo tu o koya na loma ni 3 na aua. Tarogi iratou sara ya, o na watina qo. Tukuna sara vua, vei kori ni sauma na waiwai ni lori. O ka qo e vesu tu mai na sau vakarua. Qai solia o koya 100 na dola, tawa na waiwai ni lori. Keitou biubiu i ke na 6 na kaloko na mataka lailai, keitou qai yaco na sau vakarua na 9. Vaqo. Keitou qai yaco kea, lako yani sa wawa tu na yavusa taucoko. Raica qo na gaunisala vuni e cakava na Kalou. Na koro ya ekelesia Katolika taucoko. A tagi tu na koro ya, lako tu na domo ni Kalou vei ira na tamata ni Kalou, a sega ni dua sa rogoca rawa na domo i Jiova. Qai cakava o Jiova me dua me curumi, qai lako mai, sa qai lako na gaunisala ya. Vakasamataka qo, taba tiko noqu talevoni. Qai tu cake na ivakavuvuli. Sa yabaki 70, sa caka na vakatutusa me na tagutuvi kina na 62, qai tukuna o vakavuvuli. Talatala, o yau sa yabaki 70, qo na watiqu. Raici iratou taucoko na taciqu qo, na tagane qo. Bau dua na gone o bau raica? Sega ni dua. Na ka e cakava na turaga qo, qo Kaliova Tevulu. Qo na turaga ko a vakamatei Tomasi Beka qai kania na yagona. Kaliova Tevulu. O koya qai lai mata na ulunivanua ko Gusuvua mai na sau vakarua. O koya sara ga musuka na uluna qai kania na yagona taucoko. Qai ratou bale tiko o koya, qai lutu mai na buka waqa i Jiova qai mokuti koya na vanua ya, Gusuvua, qai mate kina o koya. E cici o Ratu Cakobau vua. E rua vakadua na nona koro, na koro qo, na sau vakarua. E lako yani o Ratu Cakobau, e cici mai vua na levu ni kaukauwa, na sau tiko vua na turaga qo. Sa qai lai caka na vakatutusa, qai tukuna o vakavuvuli. Raici keitou taucoko qo. Sega ni dua tu na luvei keitou baleta na vakatulewa e cakava o Kaliova Tevulu. Sega ni dua na luvei keitou me yacova cava qo, keitou sa kawa boko taucoko. Turaga kei na marama, na lesoni qo e sogo ruarua. E volai na iVola Tabu na sore ni kau, e a o keda taucoko na tagane. Na kato na yalewa. Qo e sogo taucoko na tagane me kua taucoko ni vakaluveni taucoko. Caka sausau na mataqali ni yalewa, caka sausau tale ga na mataqali ni cei? Ia ni caka, dou caka na masu. O iko yalewa, matataka mai nomu yavusa. O iko na tagane, matataka mai nomu yavusa. Ia me se na qai tagutuvi na 62 qo, na cudru ni Kalou. Na cudru ni Kalou, turaga kei na marama. Na ivola au taura tu qo, mai na iVakatekivu kei na Veiyalayalati Vou. Na tiki ni Vola Tabu taucoko ni veivosoti, sega ni volai tu kina na dramu karasini se na tabua. Emeni. E tabolai tu kei na veivosoti taucoko na lewe na Kalou, tabolai tu kei na dramu karasini se na tabua, veivakayagataki. Na Kalou e sega ni Kalou ni kai Viti, o koya na Kalou ni Isireli, o koya rokova ga na nona vosa. O koya e vakarokorokotaki na yagona, e yatata. Kevaka tou sa cakava na vakasavasavataki, tou qai cakava na vakanananu vakatamata, na vakayago. Koya na iVola Tabu qo, 2 ni Korinica 10:18. Sega ni vakabau ko koya sa tukuni koya, ena vakabau ga koya qo. Haleluya. Eratou qai nanuma na qase me donu tu na ka ratou a cakava. Eratou kana tamata, eratou meke vula, eratou sova yaqona, eratou caka imadrali, eratou a sega ni kila ni ratou a lako tiko e dua na sala. Na kena matamata ni koro, Vakaibalebale 14:12, na sala sara e dodonu kina vua na tamata, na kena icavacava na cava? Na rusa taucoko. Sa qai tukuna na Kalou, na digidigi dou sa cakava, na vakatulewa dou sa cakava, o yau sa rokova, au sa na vakarautaka ga qo e ono vica? 62, Vakarua 28:15. Kevaka ko ni na sega ni vakarorogo na vosa i Jiova na nomuni Kalou, mo ni vakabauta ka cakava na nona ilesilesi, na nona ivunau kece ga, kau sa vakaroti kemuni kina edaidai, ena qai yacovi kemuni ka vauci kemuni na ka ca kece ga oqo. A qai kaya na Kalou e, na ono rua oqo, au na sega ni solia vei kemudrau na teitei. Au raica. Na 62 na mate qo, au na sega ni solia vei kemudrau na teitei, Lako Yani 25, na nodra caka cala na qase. Au na qai sauma sara vei ira na luvedra, na ikavica? Tolu, va, lululu, tukuna vua, ena mai saumi dua vei iko. Sau vua na Kalou ena bogi nikua. Rua na turaga, me lako mada mai ke. Dua na gone yalewa, tucake mada e liu qo. Same 105:15. Qo na karua ni dina. Cudruvi na koro baleta na nodra dau cemuri na tamata ni cava? Tamata ni Kalou. Same 105:15. Tiko voli mai na Lekutu 12 na tikina e 2. Mutu vuki ni. Rogoca qo. Kaya na iVola Tabu, wili mada. Same. A sa kaya ko koya, rogoca. Dou kakua ni tarai ira ka'u sa lumuta, ia dou kakua ni vakacacani ira na noqu parofita. Emeni. Ya na karua ni dina au na wasea nikua, e cudruvi kina na vanua, na isoqosoqo lotu, na yavusa, na mataqali nikua, baleta na nodra dau vakasevi tani na tamata ni cava? Na tamata ni Kalou. Eratou sa tu cake tu qo na le tolu. Tu cake tu e liu qo, e vakatokai na parofita, o Mosese na yacana. O cei na tacina? O cei na ganedrau? Raica qo. Au vosa vua na isoqosoqo lotu, tiko kina na italatala. Emeni. Au vosa vei Eroni, au vosa na veitabana taucoko. Soqosoqo ni turaga, soqosoqo ni marama, cauravou, na gone yalewa. Au vosa vei koya qo vei Miriama, o ira na veiministry lalai era tubu tiko vua na loma ni soqosoqo lotu. Emeni. Rogoca qo. Na vosa rau cavuta o Miriama vata kei cei? Qo me sa cava tale ga nikua soqosoqo lotu. Na nomu dau vosa. Sega ni rogo na vosa o cavuta, o vakanananutaka tu ga. O sega ni kila o lomalagi taucoko e vakarorogo tu qori. Raica qo na vosa rau a cavuta o rau qo. O Eroni vata kei cei? Qo na Tiko Voli mai na Lekutu 12 na tikina e 2. Rogoca qo na vosa rau cavuta. A rau a kaya, sa vosa li vei Mosese duadua ga ko Jiova, sa sega beka ni vosa tale ga vei keirau, a sa rogoca ko Jiova. O cei vakarorogo? O iko soqosoqo lotu me sa cava nikua. Emeni. O sega ni kila na gauna o coqa kina na tamata ni Kalou, o kakasetaka. E tolu tiko na iwasewase ni mate. Mate vakayalo, mate vakayago, mate tawamudu. Na gauna o sa coqai koya kina, bula tu ga na bula vakayago, sa cavuka na kemu isema, o sa mate vakayalo. Qai siro sobu mai na Kalou. Tikina e 4. A sa vosa vakasauri mai ko Jiova vei Mosese, kei Eroni, kei Miriama, oi kemudou na lewe tolu. Emeni. Dou lako mai ki na vale ni veitavaki. Rogoca qo. Eratou sa qai toro mai. Vaka sara tu ga qo na ituvatuva a cakava na Kalou. Dou toso mai, dou mai tu cake na vale ni veitavaki. Qai vosa mai na Kalou na tikina e 4. Rogoca na tikina e 5. A sa kaya ko koya, drau rogoca mada na noqu vosa. Kevaka sa tiko kei kemudou e dua na parofita, o i au ko Jiova, au na vakatakilai au vua na raivotu, au na vosa vua ena tadra. Sa donu. A vosa vei cei na Kalou? Emeni. Vakabauta me sa cava nikua. Raica na marama qo. Na marama qo ko a qalo tu mai na rua na siga rua na bogi. Emeni. Eratou lagata tiko na kena sere na Waikoula kei Tavua. Toloi lai tara mai Cikobia. Drau dabe kemudrau. Rogoca qo. Na Vakatekivu 12, na tikina e 1, tikina e 2, tikina e 3. A vitu na vosa ni yalayala cavuta kina na Kalou vei Eparama. Na vitu na vosa ni yalayala oqo qai cavuta na Kalou, na kena ikaono, qai vosa ni cudru kina na Kalou. Qai tukuna na Kalou vei Eparama, kevaka o sa biuti tamamu vata kei tinamu mo lako ki na vanua au sa vakatakila vei iko, na vitu na vosa ni yalayala oqo, nikua au sa cavuta tale tiko na vosa ni cudru. Ke dua na tamata ena rukaki iko, o yau au na cudruva na tamata ya. Ono vica na lako vua? 62. Sa qai tukuna na Kalou vei Eparama, o yau na Kalou kaukauwa. Na Joni 1:12, o ira kece ga era sa vakabauti au, sa solia vei ira ko koya me ra yacora me ra luve ni cava? Matai, o ira oqo era luve ni Kalou. Kena ikarua, o ira oqo era tamata lumuti. Matai ni Joni 2:27. Sa tu vei kemudou na ilumu, dou rawata ga mai vei koya, a sa sega ni yaga e dua me vakavulici kemudou. Na kena ikarua, o ira oqo eratou sega ni leqataka na ioso tu vaqo na vosa era cavuta. Luke 12:12, ni na vakavulici kemudou na Yalo Tabu ena tiki ni siga koya na ka dodonu mo dou kaya. Sa qai tukuna na Kalou vei Eparama, Eparama, o yau na Kalou bukawaqa. Vakarua 4:24, ni sa bukawaqa katakata ko Jiova na nomudou Kalou. Tukuna na Kalou vei Eparama, Eparama, o yau na Lako Yani 33:20, sega na tamata me raici au ka bula. Waicala, mate taucoko na tamata. Ni ko sa talairawarawa na noqu ivakaro nikua, au sa lesi iko tale ga nikua. Same 104, tikina e 4, au a lesi ira na agilosi me ra vaka na cagi, o ira na noqu talai me ra yameyame tale ga ni bukawaqa. O iko qai kauta mai na isele, o kauta mai na kau, na gauna ga mo kudira kina. Sakaraia 1:8, o koya sa tarai kemudou, sa tara na loa ni mataqu. Roma 12:19, ni sa volai a noqu itavi, au na curuvaka, au na sauma ko yau, sa kaya na Turaga. Sa vo na Kalou na. Raica na marama qo. Qo e dua na marama ka moku mai Cikobia. O yau qai lako ga na 2016, lai cakava na vasavasavataki qo. Au na yacaqu o Toloitara, au marama ni Cikobia mai na koro o Vatulele, na tikina o Cikobia. Au tucake tu na mataka lailai ni siga nikua, e dua na mataka ni siga re, au vakavinavinakataki vakalevu na nona ituvatuva. Na e vakayacora tiko na Kalou na vuli noqu bula. Au mai tu na siga, mataka lailai ni siga nikua, meu mai vakaraitaka na vei yaco na loma ni vica vata na yabaki sa oti. Na nodra mai motu o ira na talai ni Kalou na loma ni Cikobia. Meu tu, au tabu tu na turaga na loma ni na vanua, na vale, se na vanua dra mai motu kina o ira na talai ni Kalou, o iratou na lewe ni lotu ni talatala ni CMM. Na vale, na yavu ni vale ni talatala ni Lomaloma. O ya na turaga ni Lele, o Ethiopia. Ethiopia e va na oro. O Nalele, o Vuninu, o Natovatu, o Vatulele. Ena meu sa na ni rogoca se meu kunea tiko na tale ni ka. Io, vakavinavinakataki vakalevu, na vale. Ratou a to'i, ratou na talai ni Kalou, talatala Meke, talatala Mairewa, talatala Sivoro, talatala Yame, o talatala Vili, talatala Kolosi. Na vanua ratou a tiko ina. Vanua ratou a mai virilai, ratou a mai dre ina i tuba me ena ivakarau a mai va. Ia ni vakamatani au ila ni au e dua na marama au a tiko i loma ni vale. Au kunea na vei e yaco, ena vei e vakayacora o ira na tamata dra sa leva tu ni uai. Dra kece na motumotu, dra kece na vakaitavi ena saqati na tamata ni Kalou, o ira dra sa leva taucoko. Ina loma ni yanuyanu. Ia, sa oti na vica vata na yabaki, sa qai yaco e dua na leqa levu me baleta na yanuyanu o Ethiopia. Na yabaki 1995. A yaco e dua na luvu. Dua na waqa Viti Ethiopia, la i Labasa. La i Labasa, lesu mai, na ilakolako, na golegole mai la i Labasa, mani luvu i wasawasa. Au sa tucake tu, au e dua na vakadinadina bula na ilakolako ni luvu. Dra sa levu taucoko o dra kece sara ga o dra vakaitavi na viriviri. O dra vakaitavi na cakacaka ena vakacakacaka ni nodra na tamata ni Kalou na lako mai na yanuyanu o Ethiopia. Au e dua au a qai qalobula. Au laveta tu na ligaqu ni vakadinadinataka na ka e cakava na Kalou ena vuku ni noqu bula. Na au e dua na marama. Au dau yalodina na noqu qaravi o dra na tamata ni Kalou. Sa noqu masu vata ni o. Vei ga na vanua e unei na itaba se vei ga na vanua au unei ina vuravura ni ua. Au e dua na marama au vakadinadinataka na nomu maroroi ena tamata ni Kalou. E dua na cakacaka levu ena vakayacora na Kalou. Mataka lailai ni siga nikua au vakavinavinakataka vakalevu na nodra bula na tamata ni Kalou dra lako mai Ethiopia. O dra dra mai tutaka ena tutaka na itutu reki i Jisu. Ia au sa vakavinavinaka na mataka lailai ni siga nikua. A yaco na leqa ena luvu na waqa. Au qalo voli rua na siga, rua na bogi, au qalo voli tu na loma ni wasawasa mai Ethiopia. Tukuna tiko na marama oqo, au qai lai kauti koya mai, vakavodoki koya kea, ya na 2016. Wili mai na yabaki ya, 20 na yabaki. Au sa qai lako qai lai caka na lesoni qo. E rua na vanua tataviraki kina o Vili Lomaloma. Dua na gauna caka kina veibuturaki ko na vunivaivai ya. E tukuna tiko o koya e vaka na tau ni uca na gauna ratou moku kina ratou na lalago. E sa lauviri o talatala Apolosi qai tauri na isulu qai vilitaki lo na luva. Kakavoravora qai tu taucoko i tuba na cauravou na qase era qai moku ratou na lalago. Sa dra taucoko tu na ratou na lewe va qai tu cake o Vili Lomaloma. Nona tu cake ga i katuba ga sa qai taviraka na Maciu 10:11, 12. Taviraka na cava? Na kuvi ni soso me walokai o Cikobia taucoko. Sa dra taucoko tu na tamata, sa tu tukuna o Vili, ni mataka tou sa lako, i Nukusa tou lako sara i Labasa. Sa qai lako mai o ratou na ilala qo. 6 na kaloko na mataka lailai o ratou sa lako mai. Lako tiko mai, toso tiko mai na waqa. Tukuna tiko o Tolelei Tara, veimama donu sara ga. I wasawasa sa qai tu o Vili Lomaloma. Bokoca na idini, boko na idini, sa qai boko na idini. Nona tu cake ga o koya na waqa, sa qai taviraka na kuvu ni soso. I wasawasa sa qai dusia o koya na wasawasa. O iko na wasawasa, mo cunucunu vakadua, me yacova me vakamatei ira na kai Cikobia. Qai rogoca ko Jiova na vosa ya. 1994. Qai yalo ca o Tolelei Tara qai dusi Vili. Vili, o iko sega ni nanuma nomu vanua. Qai tukuna o Vili Lomaloma, Tolelei Tara, na Kalou oqo e tiko na yaloka ni matana. Qai toso mai na waqa. E tukuna tiko o koya na gauna ratou sa soko mai ni siga me ratou a lako mai na 1995. Na watina oqo na radini vakatawa ni Wesele qo. Sa qai tukuna na watina, o kedatou dua ga na aua oqo i Cikobia i Nukusa. Ni maravu vinaka tu na wasawasa, eratou a sega ni kila. Sa lokuci ira tu ko Jiova na veimoqo caka na 1994, 95, me dua ga na kedra qio me ra vakamatei ira taucoko na loma ni wasawasa. Tukuna tiko o koya, e lima ga na kalawa, nona qalo tiko mai, qalo tiko mai, qalo tiko mai, sa kaci mai nona vakamau, na watina. Tukuna tiko o koya na ligana oqo e dua na mavoa lailai. Sa lako mai o watina, rau sa mai ciri vata tu. Sa qai tukuna na watina, Tolelei Tara, au kerei iko mo vosoti au. Na mokumoku a caka mai na yabaki sa oti, au laveta na ligaqu nikua, qo ciri tu i wasawasa, luvawale taucoko tu na tamata. O yau e dua au a mokumoku na bogi ni siga ya. Vakasamataka oqo, tukuna tiko o Tolelei Tara, se veimama tu ga, rau se ciri vata tu ga. Sa lako mai na qio, sa tavia na buina oqo vei Tolelei Tara, me sa lako vakatikitiki. Se ciri tu ga mai, va na kalawa. Nona cici tu ga mai na qio ya, qai tavulaki watina i kea. Mate vakadua i kea. Oti ya qai vaqara o koya na gone ni Savusavu, koya a vosa o koya na bose vanua. A tukuna o koya, a laveta na ligana. O yau sa vakatura nikua, e Cikobia taucoko. Sa noqu lewa, me kua ni dua me bula vei iratou na italatala oqo, me ratou mate taucoko. Eratou a sega ni kila o cei a vakarorogo. O lomalagi taucoko e vakarorogo tu ni siga. E tukuna tiko o koya sa taura na gone ni Savusavu oqo nona ivava ni qalo, qai viritaka. Nona cowiri tu mai, o koya rau ciri vata tu vata kei watina, e vula dua tu. Lako mai na qio ya, tavulaki watina, mate. Ciri tu ga na dra, lesu tale mai, qai mokuta na vanua oqo, na duruna, na bwe oqo. Mokuta oqo, kania tu mai kea, oti ya sa kaikaila tu na bwe oqo. Lesu tale mai na qio ya, qai mokuta na vanua oqo. Nona ciri koto, qai kauta na qio. Lako sara ga i na dela ni cakau mai Nukusa. A ra qai yadra mai o ira mai Nukusa. Na mataka lailai ni Lotulevu. Sa biu tu i kea nona ciri koto vata kei na nona yagona i loma sa na dela ni cakau. Na gone oqo. Roma 11:22. O koya mo dou qai raica ruarua na loloma vata kei na cava? Na cudru ni Kalou. E kauti iko na Kalou mo lako vaqo i Suva. O lako vaqo i Nausori. O qai rogo, o qai raica na coqa vakadomobula. Me tataseresere tu na yago ni tamata. Na Kalou e vosa vei iko, e va tu qo na noqu cudru. Au sa qai kacivi ira taucoko mai, na Lele, na Utovatu, Vuninuku, Vatulele. Ni lako taucoko mai, qai caka na lesoni qo. Au sa qai vakamacalataka na vosa, baleta au sa tomika mai na vosa e cavuta o Tolelei Tara. Au sa qai vakamacalataka i kea, sa qai tuva taucoko tu i wasawasa. A ra qai vakavitaiso kece, qo e sega ni dua qo, kece vakadua. Na gone, kece vakadua. Vakavitaiso taucoko. Lewe ni vanua taucoko, e va na kena tikina, va na koro. Vakavitaiso taucoko, au qai talai iratou le tolu na cauravou. Dou lako, na vosa e cavuta mai o talatala Vili. Mai na 1994. Nikua me sa na qai mai vosoti ira qo na Kalou ni sa 20 na yabaki. Era kania tu ga na madrai ni oca taucoko. Dou lako, dou kauta na kuila qo. Dou lai biuta na ulunivanua. O Jiova ena qai lakova mai na kuila qori. Raica qo. Sa raica na kuila. Sa raica na kuila. Toso i muri. Sa raica. Ni sa raica. Na Kalou e rokova ga na nona cava? O koya e rokova ga na nona vosa. Kakua ni cakava e dua na ka na vakanananu vakatamata baleta na Kalou ena sega ni rogoci iko kina. Sa raica qo. Ena veiyago, era tu vakadua tu na veiyago. Au qai vosa vaka na uca me tu vakadua. Era veitagicaki, era sa keveta na gone me ra sa cici tu, au qai tarovi ira, ni tu vakadua, au sa na tarova qo na uca. Qai tu vakadua na uca ya, qai lako tu na veitagicaki. Kemuni qo ni raica tiko na drodrolagi e vaqo. Sa donu? E vaqo. I Vitogo, au qai tukuna vei ira. Ni vakarau caka na veivasavasavataki. Baleta na Kalou e rokova na nona cava? Au caka sara tu ga, au sa tu cake sara tu ga, au qai vosa vei ira. Ni rai taucoko i muri. Qo na drodrolagi e tu vakadua tu vaqo, sega ni vaqo. E tu vakadua tu vaqo na drodrolagi taucoko. Na moli macawa oqo. Emeni. Qo sa cakava tiko na Kalou vei ira taucoko era dau mai vakadidike, vei ira taucoko era dau vakatitiqa. Emeni. Sa vua na Kalou ena yakavi nikua. Keirau lako i Naga, i Nadrau. O yau talatala Naka. Vunau o Naka na bogi, o yau cakava na vuli qo. Ko sa church plant tiko nikua, mai Naga. E ya na vanua ya lai caka kina lesoni qo. Keitou qai lako vei dua na turaga, e yacana na parofita, qase ni Varanise. Qai lako mai e dua na luvena qase, sa vakabukete levu tu. Qai mai biu i matana. Qai losea na turaga qo e dua na tanoa yaqona. Me vakacabori luvena me sa cicivaki mai qo i Lautoka me sa mai vakasucu. Na gauna sa lako mai me vakasucu i Lautoka, sa qai davo tu o koya na nona kato. Sa qai tukuna vuniwai, ei, kacivi watimu mada mai me lako mai. Qai qiri o koya. Lako mai watina, sa ubi tu na gone qo. Na gauna sa ubi tu kina, rau sa mai tu, sa qai cega na vuniwai. Drau raica mada na gone qo. Qo rau veibiu, rau veitalatala vakadua. Ni rau raica na gone, e tamata taucoko qo, na yavana qo, e vore taucoko, e vuaka taucoko. E tabu mo kauta e dua na gone mo lai vakacabora vua na tevoro. Vei cei koya o tukuna automatiki? Vei cei koya? Tukuna vua. E tabu. Sega ni volai na ivola. Sa vua na Kalou na siga nikua. Na ikatolu ni dina qo au wasea nikua. E cudruvi na nomudou koro baleta na kena maroroi tu na iyaya ni cava?